Jésù. Ọlọ́run tó pọ̀ nípa àti agbára, òbíríkìtì ajípọ̀jọ́ ikú dà, áńgẹ́lì tó ní rírú omi kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí, arúgbó ọjọ́ gba ọpẹ́ wa. Ẹ̀mí inú àwọn wòlíì, Ọlọ́run Abraham, Isaac àti Jacob, adúpẹ́ ibi tí ẹ ti ń bá wa bọ̀, a yìn lógo níbi tí ẹ bá wa dé, adúpẹ́ ibi tí ẹ tún ṣì mú wa lọ. Olórí ọ̀fẹ́ jùlọ àpèjúbà wúlà gba ọpẹ́ wa. Òjí kùtùkùtù, arúgbó ọjọ́ gbòǹgbò nílé Jésè, òbánirìn gbaṣọ ìyà lọ́rùn ẹni, òbánirìn fìrè léni lọ́wọ́, òbánirìn ṣaláàbò lórí ẹni, arúgbó ọjọ́ gba ọpẹ́ wa. Ẹ̀mí mímọ́ ẹ gba ìyìn wa. Àwa ti jí ní kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí, a ti bá ọ pàdé láti òru àná. Jésù olùgbàlà, Olúwa dá sí ọ̀rọ̀ wa. Àwa ọwá Olúwa jẹ́ a rí ọ lórí gbogbo àwọn kan tí mò ń gbàdúrà fún. Jésù pàápàá jùlọ lórí orílẹ̀-èdè yìí, arúgbó ọjọ́ jẹ́ a rí ọ. Ẹ̀mí mímọ́ fi ara yín hàn, Olúwa jẹ́rìí ara rẹ̀. Ẹ̀mí mímọ́ ẹ fare wá fún wa, Olúwa ṣàánú fún wa. Omi kì í ní ojú ọgbẹ́, gbogbo ojú ọgbẹ́ lára gbogbo àwọn ìṣẹ̀dá tí mò ń gbàdúrà fún yìí, lórúkọ Jésù, Ọlọ́run kó mú ojú ọgbẹ́ yín kúrò. Mo gbàdúrà sọ́mọ lójú ọgbẹ́ títì rẹ, ṣé ọkọ lójú ọgbẹ́ rẹ, ṣé aya lójú ọgbẹ́ rẹ, ṣé ìyá tàbí bàbá rẹ lójú ọgbẹ́ rẹ. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, ojú ọgbẹ́ tó ń retí fún ìwòsàn, ojú ọgbẹ́ tó ń retí fún ìgbà, ojú ọgbẹ́ tó ń retí fún ìtúsílẹ̀, oníjàwó ló tó fẹ́ rí ìtúsílẹ̀. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, áńgẹ́lì tó ní rírú omi kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí yóò tú èmi àti ẹ̀yin sílẹ̀. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, oníṣẹ́ ayọ̀ máa jẹ́ fún yín, májẹ̀mú ìkà ènìyàn oníṣẹ́ láti àkókò yìí lọ. Ẹ̀mí mímọ́ kó gbére pàdé mi àti ẹ̀yin lórúkọ Jésù. Àti jí ní kùtùkùtù òwúrọ̀ ìbéèrè fún àánú. Olúwa jí a rí àánú gbà. Jẹ́ kí àánú rẹ kó sọ̀rọ̀ ògo, jẹ́ kí àánú rẹ kó sọ̀rọ̀ ọlá, jẹ́ kí àánú yín kó sọ̀rọ̀ ayọ̀. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, agbára kan ṣoṣo tí ń bẹ nínú àjíǹde olùgbàlà kó tú èmi àti ẹ̀yin sílẹ̀. Mo jí ní kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí láti òru, Olúwa, nítorí àìlèsùn. Jésù olùgbàlà, Olúwa dá sí. Ẹ̀mí mímọ́ ẹ dá sí. Níbi tá a bá dé, Olúwa kó dá sí. Ọwọ́ Olúwa kó dá sí. Àánú Jèhófà kó fi wá mọ̀nà. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, àtẹ̀mí àti ẹ̀yin, a ò ní gbèrè ìtìjú, èrò ọ̀tá ò ní ṣẹ. Lórúkọ Baba, tọmọ, tẹ̀mí mímọ́, áńgẹ́lì Olúwa yóò wò wá sàn, áńgẹ́lì Olúwa yóò ṣẹ́gun fún wa, áńgẹ́lì Olúwa yóò tú wa sílẹ̀, a ó sì ṣe rere. Ègún àti èpè tí kì í fààyè gba ògo, Ọlọ́run yóò mú ègún náà kúrò, arúgbó ọjọ́ máa mú èpè náà kúrò láti àkókò yìí lọ. Lórúkọ Jésù, àtẹ̀mí àti ẹ̀yin, adẹ́ni ìtúsílẹ̀, adẹ́ni ìdáǹdè, a sì dẹni ìmúláradá ní kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí. Àti képe Olúwa nítorí ìgbàgbọ́ wa, jẹ́ kí ìgbàgbọ́ wa ti ṣàrọ́kàn wa, jẹ́ kó mú wa láradá. Ìjì ogun yálà nísìn tàbí ọjọ́ iwájú, Olúwa bá wa ṣe. Fàánú gbà wá, jí a rí ọ, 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 jí a rí ọ. Bàbá mi tó tẹ́rẹ́rẹ́ bá sọ́mọ̀ bí ẹni ta sọ, ó wọnú omi ò dákẹ́, òkun ò fọjọ́ kan dákẹ́ rúrú ní. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, ògo ò ní dákẹ́ lára mi. Fún gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ẹ gbọ́ mi, tẹ́ ẹ rá mi ṣe, ògo ò ní dákẹ́ lára yín. Ìlérí Ọlọ́run máa ṣẹ, ẹ ó sì fò fáyọ̀. Orí bẹ́ẹ̀ kò yí padà. Jésù Olúwa wa. Ọlọ́run tó pọ̀ nípa àti agbára tẹ́ ìjà yìí ló máa ti jọba àwọn ọba. Áńgẹ́lì tó ní rírú omi kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí gba ọpẹ́ wa. Arúgbó ọjọ́ wa kábírísẹ̀ lábẹ́ àpótí ti sẹ́yìn. Àní ẹ fìdílé àbúrò fíjì olùfìdílé ìṣẹ̀, Olúwa dáríjì. Ọlọ́run tó pọ̀ nípa àti agbára ẹ sọ̀kalẹ̀ ìyàwó sí mímọ́. Bàbá ní gbogbo tó ṣaláìmọ́ nínú ayé wa. Jésù Kristi ọmọ Ọlọ́run, ó yẹ ìyà sí mímọ́. Àwa béèrè fún agbára, ìlọ́po agbára tèlíjà àti Èláíṣà. Agbára tó wọnú kẹ́tẹ́kẹ́tẹ́ Bálámù tó mọ̀ jáde bí ènìyàn. Agbára ìgbani la béèrè fún, bàbá sọ̀kalẹ̀. Olúwa jí a rí ọ. Ẹni bá rí àmì ṣe, omi kì í lójú ọgbẹ́. Mo gbàdúrà lórúkọ Jésù, gbogbo àmì ojú ọgbẹ́ lára yín, ẹ̀jẹ̀ Jésù kó mú kúrò. Áńgẹ́lì tó ní rírú omi kùtùkùtù òwúrọ̀ yìí, lórúkọ Jésù, mo ní kó mú ojú ọgbẹ́ ìkà ènìyàn kúrò.
gbogbo ojú ọgbẹ́ yálà tó wà lára àwọn ọmọ yín, yálà tó wà lára àwọn ọmọ mi, yálà tó wà lára ọkọ yín, yálà tó wà lára ọkọ mi, yálà tó wà lára àwọn aya yín, lórúkọ Jésù. Ojú ọgbẹ́ tẹ̀ náà sí láti ọjọ́ tó pípẹ́, ojú ọgbẹ́ tí ẹ ò lè sùn, tí ẹ ò lè wo, májẹ̀mú ọ̀run pa ojú ọgbẹ́ náà rẹ́ láti àkókò yìí lọ. Kò sí bí etí òkun ìtìlẹ̀ nílà tó, bí òkun bá ti rú wẹ́wẹ́ sókè, á sì pojú àmì náà rẹ́. Mo gbàdúrà fẹ́ni tó rí àmì ṣe lórúkọ Jésù. Àmì ojú ọgbẹ́ àìríjẹ, àmì ojú ọgbẹ́ àìrímu, àmì ojú ọgbẹ́ àìríwé ìgbélùgbà, àmì ojú ọgbẹ́ promise and faith, àmì ojú ọgbẹ́ ìjákulẹ̀, àmì ojú ọgbẹ́ àgàn, àmì ojú ọgbẹ́ ìlọ́kọ lórúkọ Jésù. Ọlọ́run kó mú kúrò, májẹ̀mú àánú kó fọhùn. Ẹ lọ bẹ ẹlẹ́rìí tó pọ̀, orí bẹ́ẹ̀ kò yí padà. Àtúngbéra lọ́lọ́ sórí òkè, Ọlọ́run máa bá wa lọ. Pàmò ọmọ bí ẹyin ojú rẹ, Olúwa jí àrí ọ. Nítorí pé ó ní ẹni tó gbẹ́kẹ̀lé kẹ̀kẹ́ ó ní asán, ẹni tó gbẹ́kẹ̀lé ẹṣin ó ní asán. Ó ní àwọn tó gbẹ́kẹ̀ wọn lé Olúwa, ó ní wọ́n dàbí òkè Sínáì tí a kò lè ṣí nídìí, ṣùgbọ́n tó dúró títí láéláé. Májẹ̀mú ọ̀rọ̀ rẹ jẹ́ kó máa bá wa lọ. Yíra rẹ lógo, ẹ jẹ́rìí títóbi agbára yìí. Àdúgbò torí pé ẹ ti gbọ́ ògo ní forúkọ yìí. Jésù náà Olúwa wa.